Selamat datang ke Arus Perdana, sebuah saluran yang membawa anda melihat Malaysia dari sudut yang jarang diceritakan secara jujur dan berlapik. Dalam video ini, kita akan menyentuh satu realiti yang sering membuat pelancong asing terdiam dan tersenyum dalam masa yang sama. Di Malaysia, bahasa Inggeris bukan milik orang kaya, bukan simbol darjat dan bukan alat untuk membezakan manusia. Ia hidup dalam masyarakat biasa, digunakan secara santai dan hadir dalam situasi yang tidak dijangka. Ramai orang luar datang dengan anggapan bahawa bahasa Inggeris hanya dikuasai oleh golongan elit atau mereka yang berpendidikan tinggi. Namun sebaik mereka melangkah masuk ke pasar malam, gerai makan, kedai runcit atau stesen minyak, tanggapan itu mula runtuh sedikit demi sedikit. Mereka mendengar bahasa Inggeris dituturkan dengan yakin oleh peniaga kecil, pekerja biasa dan orang kampung yang tidak pernah pun hidup mewah. Inilah perkara yang membuat mereka hairan. Dalam video ini, kita akan bongkar bagaimana bahasa Inggeris di Malaysia menjadi bahasa perhubungan, bukan bahasa pemisah. Jadi jangan ke mana-mana, saksikan video ini sampai ke penghujung kerana apa yang kelihatan biasa bagi kita sebenarnya sangat luar biasa di mata orang luar. Teruskan bersama Arus Perdana kerana di sinilah kisah sebenar Malaysia bermula dan diceritakan dengan penuh kesedaran. Apabila pelancong asing berada lebih lama di Malaysia, mereka mula sedar bahawa bahasa Inggeris digunakan tanpa rasa canggung dan tanpa niat untuk menunjuk. Di gerai tepi jalan, peniaga boleh menerangkan menu dengan ayat ringkas tetapi jelas. Di pasar malam, tawar-menawar berlaku dalam campuran bahasa yang mesra. Di kampung dan bandar kecil, komunikasi berlaku secara semula jadi. Bagi mereka yang datang dari negara lain, situasi ini sangat mengejutkan. Di banyak tempat di dunia, bahasa Inggeris sering menjadi penanda kelas sosial. Tetapi di Malaysia, bahasa ini turun ke jalanan dan hidup bersama rakyat biasa. Orang Malaysia tidak menjadikan bahasa sebagai alat untuk meninggikan diri, sebaliknya sebagai jambatan untuk membantu orang lain. Pelancong asing sering berkongsi bahawa mereka berasa selesa kerana tidak dipandang rendah walaupun sebutan mereka tidak sempurna. Kesabaran dan sikap tidak menghakimi itulah yang memberi kesan mendalam. Bahasa Inggeris di Malaysia tidak menghapuskan identiti tempatan, malah wujud seiring dengan bahasa ibunda. Ia digunakan bila perlu, ditinggalkan bila tidak perlu, tanpa rasa kehilangan jati diri. Inilah keunikan yang jarang disedari oleh rakyat sendiri. Bahasa menjadi alat penyatu bukan pemisah. Dan inilah sebab mengapa ramai orang luar merasakan Malaysia mudah didekati dan suka dilupakan. Hakikat bahawa bahasa Inggeris bukan milik orang kaya di Malaysia adalah satu kekuatan sosial yang besar. Ia mencerminkan masyarakat yang matang, terbuka dan tidak terikat kepada hierarki palsu. Orang asing yang datang bukan sahaja kagum dengan keupayaan berbahasa, tetapi lebih terkesan dengan sikap rendah hati rakyat Malaysia. Mereka melihat sebuah negara yang tidak memisahkan manusia berdasarkan bahasa, tetapi menghargai usaha untuk saling memahami. Di Arus Perdana, kami percaya kisah seperti ini perlu diketengahkan agar rakyat Malaysia sendiri sedar bahawa apa yang kita miliki hari ini adalah sesuatu yang bernilai di mata dunia. Jangan kita merendahkan perkara yang sebenarnya menjadi kekuatan kita. Jika video ini memberi anda perspektif baharu, jangan lupa untuk tekan butang suka, kongsikan kepada rakan-rakan dan langgan saluran Arus Perdana supaya lebih banyak kisah sebenar tentang Malaysia dapat terus diketengahkan. Terima kasih kerana menonton hingga ke akhir. Teruskan bersama Arus Perdana kerana di sinilah suara masyarakat biasa diberi nilai dan makna. Kuliah di Malaysia kok pakai bahasa Inggris, aneh banget. Betul guys, di Malaysia itu pakai bahasa Inggris khususnya buat kita international student. Kalau teman-teman lihat data dari EF English Proficiency Index, Malaysia itu berada di posisi ke-26 which is dikategorikan sebagai high proficiency. Kalau kita compare dengan Indonesia, ada di angka 80 yang unfortunately dikategorikan sebagai low proficiency. Di sisi lain, kalau dari segi global exposure, Malaysia itu jauh lebih advance daripada Indonesia. Terus kalau misalkan teman-teman tuh familiar sama univ-univ kayak gini, contohnya Nottingham, Curtin, terus juga ada Monash, mereka tuh buka cabang juga di Malaysia. So, kuliah ke Malaysia itu butuh TOEFL atau IELTS. For your information, kuliah di Malaysia, even buat orang lokal pun itu mereka udah pakai bahasa Inggris. Jadi pakai bahasa Inggris bukan cuma syarat untuk bisa masuk univ aja, tapi even buat orang lokal pun mereka tuh udah pasti pakai bahasa Inggris. Correct me if I'm wrong. Go to Malaysia if you want to learn English. Do not go to England. Do not go to America. Why?
Because here in Malaysia, together with learning English, you will gain a superpower, understanding every single accent in the world. Whether it's Malay, Chinese, Indian, African, Italian, French, South Korean, Japanese. As someone who has learned English here in Malaysia, and I've learned my English from the Chinese, the Malays, the Indians, and everyone else that lives here, the English that you learn here in Malaysia is going to be influenced by so many different people, cultures, that your English is going to be the united version of English, the English of the world, and you will easily understand everyone because you've heard every single accent while you've been here in Malaysia, and everyone in the world will understand you. With a few minor exceptions, English people still sometimes don't understand my English, but I invite them all to Malaysia because it's time to catch up with the rest of the world. Macam iOS 27, the new and updated version of English oleh Malaysia untuk semua. That's what I hope. I hope the more Malays know English, the better we will be as an ummah. I believe, personally speaking, I believe mastering English is fardu kifayah. That's what I believe. At least in one Malay family, there should be one person who knows English. That's what I believe. Because when you know English, then you can help your family. Nak travel senang, nak cari kerja senang, nak nego senang. Kena ada seorang at least dalam keluarga tu tahu English. Kena ada seorang dalam company tahu English at least. Kena ada seorang dalam kampung tahu English at least. Okay, supaya you boleh tolong diri you dan orang lain. Tak mudah diperkotak-katikkan, tak mudah di-game-gamekan sebab you tahu English. Are you struggling to speak English? Join our free class today. Click the link in bio to learn more. I love Malaysian. This is really interesting, and I will show you how words are similar to English. It's related to English influence. Look at those words. Almost all the words are exactly same. If English would be written how it sounds, this is how it would be written. Yeah. Oke, jadi kalau di Malaysia itu bahasa Inggris memang menjadi bahasa mayoritas yang banyak orang pakai karena selain penggunaan bahasa Chinese, Tamil, terus pastinya bahasa Melayu, bahasa Inggris tuh umum dipakai di pemerintahan, di pendidikan juga, dan emang komunikasi sehari-hari juga banyak yang menggunakan bahasa Inggris. Ada suka sebutannya Manglish, Malaysian English juga, dan rata-rata orang bisa pakai bahasa Inggris. Kalau nggak bisa pun biasanya paham. Nah, kalau di Indonesia itu aku perhatiin, ini menurut observasi aku ya, banyak orang mau belajar bahasa Inggris, tapi kadang tuh lingkungannya nggak mendukung. Kalinya kita belajar terus melakukan kesalahan, malah diketawain teman-teman, malah jadi minder, malu gitu ya. Jadi kayak nggak mendukung gitu lingkungannya. Share dong guys pengalaman kalian belajar bahasa Inggris dan apa kesulitannya. Tapi aku mau share good news ke kalian karena recently aku nemuin satu app yang bikin bahasa Inggris jadi fun. Buy. Go straight. Store. On First Avenue, belajar speaking tanpa harus malu salah karena kamu juga belajar bareng teman-teman yang juga mau belajar bahasa Inggris. On 8th Avenue. Bisa belajar listening juga loh guys. Dan yang terakhir, aku jamin ini bakalan jadi fitur favorit kalian, namanya Social Plus, dimana kalian bisa ketemu sama orang dari luar negeri dan dalam negeri dan ngobrol bareng deh. Now it's your turn to try. Korang ingat aku dah lupa cakap bahasa Melayu sebab aku duduk luar negara lama sangat. Tak lupa, aku simpan untuk momen yang sesuai je. Jangan uji. I can go from the American accent to bahasa malam dalam 2 saat.